Bon, on va faire un petit rappel concernant les mélanges. Comme vous savez, dans notre quotidien, on travaille avec des mélanges. Ils peuvent être naturels, comme du thé, du café, des jus de fruits, ou bien l'air, par exemple, c'est un mélange gazeux également, comme ils peuvent être des mélanges chimiques. Alors, qu'est-ce qu'un mélange? Tout simplement, c'est une association de deux ou plusieurs substances. واحد المزيج أو الجمع ما بين مادتين أو أكثر. On peut dire également comme définition, c'est une association de deux ou plusieurs corps purs. Ça veut dire quoi un corps pur? C'est un corps qui se constitue tout simplement d'une seule substance. هو واحد الجسم اللي كيتكون من مادة واحدة. Si vous voulez, c'est le contraire de mélange. العكس ديال الخليط هو le corps pur, الجسم الخالص. Bon, il existe également deux types de mélanges. Il y a des mélanges homogènes et des mélanges hétérogènes. Un exemple d'un mélange homogène, comme l'eau plus sel par exemple, et un mélange hétérogène, l'eau plus l'huile. Comme définition, ça veut dire quoi un mélange homogène? Si on n'arrive pas à distinguer entre au moins deux constituants de ce mélange, on dit que c'est un mélange homogène. إلا ما قدرناش نميزو à l'œil nu بالعين المجردة entre au moins deux constituants de ce mélange, donc on dit que c'est un mélange homogène. Sinon, si on arrive à distinguer au moins entre deux constituants de ce mélange à l'œil nu, on dit que c'est un mélange hétérogène. إلا قدرنا نميزو على الأقل ما بين زوج المكونات، لأن هذا ممكن يكون فيه أكثر باغ اكزومبل، ممكن تكون الملحين لداخل، ولكن اللي تيهمني بأنه on arrive à distinguer au moins على الأقل entre deux constituants de ce mélange à l'œil nu بالعين المجردة. Donc c'est un mélange hétérogène. Bon, étudions ce mélange-là. ندرسوا هذا الخليط هذا. Là, on a réalisé un mélange avec de l'eau et de sel de table. درنا واحد الخليط ما بين الملح ديال ملح المائدة والماء. Donc dans ce cas-là, l'eau est appelé ou bien il joue le rôle d'un solvant. الماء تيلعب الدور ديال جسم مذيب، c'est-à-dire c'est celui qui va faire dissoudre le sel، هو اللي غادي يقوم بإذابة الملح. Tandis que le sel est appelé un soluté. جسم مذاب تنسميوه un soluté. Donc ça c'est un solvant et ça c'est un soluté. On réalise la dissolution تنقوم بالذوبان c'est-à-dire en agitant. On place le sel et on agite, on obtient un mélange homogène. Cette fois-ci, le mélange homogène obtenu à l'aide de l'eau comme solvant. هذا الخليط المتجانس اللي حصلنا عليه باستعمال الماء كمذيب. On l'appelle, c'est une solution aqueuse. تنسميوه محلول مائي. Une solution aqueuse. Aqueuse, ça veut dire l'eau. كتعني بأنه راجع من الماء. باختصار tout simplement une solution aqueuse c'est quoi؟ المحلول المائي شنو هو؟ أول حاجة c'est un mélange homogène، هو عبارة عن خليط متجانس. Comment on le prépare؟ Comment on l'obtient؟ كيفاش تنوجدوه ولا كيفاش تنحصلوا عليه؟ on fait dissoudre تنقوم بإذابة une substance. Cette substance peut être solide, liquide ou bien gazeuse dans l'eau distillée ou bien dans l'eau pure. تنقوم بإذابة واحد المادة في الماء وتنحصل على une solution aqueuse. Donc d'une façon générale بصفة عامة une solution aqueuse المحلول المائي est un mélange homogène que l'on obtient الذي نحصل عليه en dissolvant بإذابة une substance اللي تنسميوها un solité، جسم مذاب تنسميوه solité. ممكن تكون solide, liquide ou gazeuse dans l'eau. Ou l'eau il joue le rôle d'un solvant، تيلعب الدور ديال جسم مذيب. Juste entre parenthèses بين قوسين, on peut pas dissoudre n'importe quelle quantité de sel. ما يمكنش ندوبو اكبر كميه من الملح بغينا هنا parce que au fur et à mesure qu'on ajoute de sel on arrive à un moment que le sel constitue un dépôt au fond de Bicher, c'est-à-dire la solution il devient une solution saturée. كنوصلوا لواحد اللحظه فاش يوصل المحلول النهايه ديالو ما كيقدرش يبقى يذوب الماء وتنسميو هذاك المحلول محلول مشبع. بون هذا ما عندنا ما نديرو به، اللي تيهمنا دابا هو هذا المحلول المائي. Également, une solution aqueuse peut être incolore
comme il peut être coloré ممكن يكون عديم اللون أو لا ذو لون معين. هادو ce sont des solutions aqueuses محاليل مائية. Si maintenant, si les solutés est composé d'ions, c'est-à-dire lorsqu'il dissout dans l'eau, il donne des ions كيعطيني أيونات. مثلا هاد الملح راه مكون من أيونات ملي كيذوب في الماء دونك des ions apparaissent كيبانوا عندي واحد الأيونات. On dit que la solution aqueuse est une solution ionique ou bien solution aqueuse ionique. تنسميوه محلول مائي أيوني. علاش؟ لأن كاينين محاليل مائية غير أيونية. Il y a des solutions aqueuses non ioniques. Par exemple, le sucre dans l'eau. السكر في الماء هذا ما تيعطينيش أيونات. Il donne des molécules. تيبقاو على شكل جزيئات وسط الماء. دونك هذا تيتسمى une solution non ionique بالنسبة للسكر plus l'eau. Mais dans le cas de sel, on obtient une solution aqueuse ionique. Dans tous les cas, à votre niveau, on va étudier seulement les solutions ioniques ou bien les solutions aqueuses ioniques. راه بلا ما تدوخوا في المستوى ديالكم راه تنخدموا بمحاليل ايونيه بمعنى لوغسكي لو سوليتي ديسو ملي تيذوب هذاك الجسم المذاب اون اوبتيان دي زيون تنحصلوا على ايونات. اون باس غادي نمشيو. On va étudier maintenant la préparation de quelques types de solutions aqueuses. نشوفوا التحضير ديال بعض المحاليل المائيه. C'est les solutions aqueuses les plus utilisées ou bien les plus rencontrées. هادو هما المحاليل المائيه اللي تنستعملوا بزاف اولا اللي تنلقاوهم بزاف. Donc prenons le chlorure de sodium, c'est-à-dire le sel de table. À l'état fondamental, c'est un solide blanc. Sa formule chimique c'est NaCl. في الحالة العادية ملح الطعام هي هذه سميتها chlorure sodium. On place du sel dans l'eau, on réalise la dissolution. تنديروا الملح في الماء تنديروا الذوبان. اشنو تيوقع؟ هادو بجوج Na et Cl se séparent تينفصلوا et donnent des ions وتيعطيوني ايونات. Et finalement on obtient une solution de chlorure de sodium. C'est pour cela on représente la solution par la formule ionique. هذا علاش ترمز للمحلول بهذه الصيغه Na plus Cl moins. C'est-à-dire à l'intérieur de solution aqueuse il y a des ions تيكونوا عندي ايونات. Un autre exemple. Si on prend par exemple le chlorure d'hydrogène, à l'état fondamental, c'est un gaz, HCl. Rappelez-vous, on a déjà vu ce gaz-là dans les combustions des matières organiques. Il se forme lors de la combustion de PVC. هذا راه تيتكون عندي في احتراق الPVC. راه عاد شفناه في احتراق المواد العضوية. Bon, si on fait dissoudre le gaz HCl dans l'eau, إلا قمنا بالذوبان ديالو, on obtient une solution de chlorure d'hydrogène. Ce qu'on appelle couramment l'acide chlorhydrique. تنسميوه هذا لو نون تريفيال الاسم المتداول ديالو l'acide chlorhydrique. دونك الرمز ديال هذا المحلول هو H++ Cl-. On peut préparer cette solution à l'aide de solutions ou bien commerciales concentrées. انطلاقا من محلول تجاري ديال هذا ديال l'acide chlorhydrique هو هذا. Ça c'est la solution commerciale concentrée. On prend un petit peu, on ajoute de l'eau et on prépare à la fin une solution diluée de chlorure d'hydrogène. Un troisième exemple, l'hydroxyde de sodium. À l'état fondamental, il se trouve sous forme des pastilles تتواجد على شكل أقراص بحال هكا أقراص الصودا. Donc on fait dissoudre des pastilles d'hydroxyde de sodium dans l'eau et on obtient une solution d'hydroxyde de sodium. Ce qu'on appelle couramment, c'est le nom trivial, la soude. تنسميوه باختصار la soude. الصودا محلول الصودا. Donc on représente cette solution par Na++ OH-, محلول hydroxyde sodium. D'abord, بصفة عامة, d'une façon générale, le nom et la formule chimique, on dit formule chimique ou bien ionique. لأن تنخدموا بمحاليل الأيونية دون سوليسيون أكوز. كيفاش تلقاها دابا؟ راه خصك تعرف كيفاش من خلال الاسم تعطي الصيغة الكيميائية ولا الصيغة الأيونية ديال المحلول المائي أو لا العكس من خلال الصيغة ممكن تعرف الاسم. هذه بصفة عامة. هانت بوغ لو نون بالنسبة للاسم اشنو تنكتب؟ اون écrit solution de l'anion cation
بمعنى تندير لو نون دو لانيون، تندير الاسم ديال الانيون هنا وعاد من موراه الكاتيون. اي بوغ لا فورمول بالنسبه للصيغه on l'écrit entre parenthèses cation à gauche plus anion à droite. الكاتيون على اليسار زائد الانيون على اليمين. ناخذ امثله. دونك لهذا بعدا vous devez apprendre les noms de quelques ions. خصكم تعرفوا الاسماء ديال بعض الايونات وفي ميزور راه غتعقلوا عليهم بغير لومبلوا ديالهم بالاستعمال ديالهم غتعقلوا عليهم. باغ اكزومبل هذا ليون هيدروجين H+, صوديوم Na+, بوتاسيوم. انت هنا كلوريور، هادو لي زيون بوزيتيف هادو لي زيون نيجاتيف لي زانيون. دونك Cl- هذا النيترات NO3-، سلفات SO4-، وهذا الهيدروكسيد OH-. هادو مهمين بزاف، هيدروكسيد OH- مع الهيدروجين H+. دونك نشوفوا امثله ديال الاسماء. انت si je disais solution de chlorure de sodium، الا قلت لك محلول كلورور الصوديوم، من خلال الاسم خصك تعرف تكتب هذه دابا الصيغه ديالو. اشنو كنا تنديرو؟ d'après le nom il contient de chlorure فيه الكلورور et il contient de sodium. دونك الانيون تنديرو على اليمين والكاتيون على اليسار. فين هو الكلورور؟ كيل لو سامبول دو كلورور؟ هو هذا Cl- والصوديوم هو Na+. دونك Na+, plus Cl-. Un autre exemple, solution de chlorure d'hydrogène. Il contient de chlorure, un anion, et l'hydrogène comme cation. Le chlorure, Cl-, l'hydrogène هو هذا. Donc H+, plus Cl-. إلا لاحظتي راه الاسم العلمي ديالو هو اللي تيعطيك الصيغة. هذا لو نون تريفيال، ما تقدرش تعرف انطلاقا من الاسم المتداول ديالو لاسيد كلوريدريك، ما تقدرش تعرف الايونات اللي فيه. بون ان troisième exemple solution d'hydroxyde de sodium، محلول هيدروكسيد الصوديوم. d'après le nom، من خلال الاسم il contient d'hydroxyde et de sodium. فين هو الهيدروكسيد؟ هو هذا OH-. الصوديوم هو هذا. donc l'anion à droite، le cation à gauche، cation Na+, plus OH-. c'est très simple. شوف هنا واحد الحاجة مهمة بزاف. pour la première solution بالنسبة للمحلول الأول، هنا il contient combien de charges positives؟ شحال فيه من شحنة موجبة؟ une seule charge، ها هي بلس زائد وحدة اللي كاينة. il contient combien de charges négatives؟ une seule charge négative. donc si on veut déterminer la charge totale de la solution، إلا بغينا نعرفوا الشحنة الكاملة ديال الأيون راه سهلة. اشنو غنديرو؟ il suffit de faire la somme. غنديرو المجموع ديال الشحن الموجبة مع الشحن السالبة. اش غنلقاو؟ on va obtenir un zéro، غادي نحصلوا على صفر، لأن شحنة موجبة وحدة وهنا شحنة سالبة، المجموع ديالهم غيعطيني زيرو. دونك هنا لا شارج توتال دو لا سوليسيون est égal à zéro. وشنو تنقولوا ملي تتكون عندي الشحنة الإجمالية كتساوي صفر؟ تنقولوا بأنه cette solution est électriquement neutre، محايد كهربائيا بحال الذرة، الشحنة الإجمالية ديالها كتساوي صفر. pour la deuxième solution également là il y a une seule charge positive et une seule charge négative. La charge totale de la solution, donc plus E moins E, donc la charge totale est égale à 0. Également, elle est électriquement neutre. Et même chose pour la troisième solution. Une seule charge positive, une seule charge négative. La somme, donc la charge totale est nulle, منعدمة. D'une façon générale, une solution aqueuse est électriquement neutre. هذه بصفة عامة. المحلول المائي فهو متعادل كهربائيا. هذه سي دون فاسون جينيرال. وغتشوفوا الأهمية ديال هذه دابا. هانتا سوليسيون دو كلورور دو زنك، تنعرفوا بأن الزنك الإيون ديال الزنك هو زيدين دو بلس، يعني عندك جوج ديال بلس. ولكن الكلورور تنعرف بأن كاينه غير Cl- وحده. هذا علاش سي بور سولا اون نيكري دو إيسي. عندك دو بلس، دونك عندي هنايا غير موان وحده باش تكون pour que la solution soit électriquement neutre, on doit ajouter ici un 2. خصني نكتب زوج هنا. même chose pour le dernier exemple. بالنسبة لهذا المثال solution de chlorure de fer 3، كلورور الحديد الثالث. فاش سمعت الحديد الثالث معنى راه ايون الحديد الثالث هنا Fe3+، وهنا تندير 3 Cl-، يعني هنا كل كاتيون خصني نلقى حداه 3 ديال Cl-. علاش؟
parce que la solution doit être électriquement neutre لأن شفنا بأن خصو يكون محايد كهربائيا. Également حاجة أخرى très importante, une solution aqueuse ionique محلول مائي أيوني est conductrice فهو موصل للكهرباء. المحلول المائي الايوني، وهنا غتشوف الاهميه ديال المحاليل المائيه الايونيه اللي قلت لك باغ اكزومبل اون سوليسيون اكوز دو سيل محلول مائي ديال الملح اي كونديكتريس موصل للكهرباء، ولكن اون سوليسيون اكوز دو سكر محلول مائي ديال السكر ني با كونديكتريس غير موصل للكهرباء. وراه شرحت لكم علاش دون لو سكر يا با دي زيون ما كاينينش ايونات يا دي موليكول، هذاك تنسميوه سوليسيون اكوز نون ايونيك بيان موليكولير. ولكن هذا الا كان محلول مائي ايوني بمعنى فيه ايونات راه موصل للكهرباء. علاش صافي دير كوا ان كورون الكتريك؟ لان شنو هو التيار الكهربائي كاع؟ سي تري سامبل. امتى تيتكون التيار الكهربائي؟ الي دي ان ديبلاسمون دي بورتور دو شارج الكتريك، هو واحد الانتقال ديال حملات الشحنه. بمعنى تنتكلموا على لي زيليكترون ليبر دون لي ميتو، الا كانوا فلزات تنتكلم على ديبلاسمون دي زيليكترون ليبر. électron libre. شنو كتعني électron libre؟ Pourquoi il y a des matériaux conducteurs et des matériaux isolants؟ علاش كاينين مواد موصلة ومواد عازلة؟ un matériau est constitué d'un atome. المادة كتكون من ذرات. un atome est constitué d'un noyau et des électrons. مزيان. pour les matériaux conducteurs بالنسبة للمواد الموصلة، ces atomes الذرات ديالها contient un type d'électron qui s'appellent des électrons libres. Ce sont des électrons qui sont légèrement liés avec le noyau et ils peuvent se déplacer d'un atome à l'autre. هما واحد الالكترونات تيكونوا يعني الاتصال ديالهم بالنواة ماشي قوي، وممكن انهم يتحركوا من ذره لاخرى، وهما اللي تيعطيوني التيار كهربائي. هذا علاش كاينين مواد موصله ومواد عازله. اذا الماده الموصله راه فيها الكترونات حره، ولكن المواد عازله هذيك الالكترونات الحره ما كايناش. تو سامبلهم. مي بور لي سوليسيون اكوز شكون اللي تينقل دابا التيار الكهربائي؟ هما الايونات. قلت لك لي بورتور دو شارج، انتقال حملات الشحنه، بمعنى الالكترونات الحره في الفلزات والايونات في المحاليل المائيه. بكل بساطه غنشرحوا هذا الشيء. هنا ان سيركوي الكتريك، اشنو درنا هنا؟ اون في سولمون زومي لو فيل الكتريك، راه غير كبرنا هاد السلك الكهربائي. دونك لا اون اوبسيرف لو ديبلاسمون دي زيليكترون ليبر، هادو هما الالكترونات الحره تينتقلوا من ذره لاخرى. دونك لو ريزولتا لا كرياسيون دان كورون الكتريك، كتعطيني تكون تيار كهربائي. وهنا لومبيرمتر انديك كيليا ان كورون الكتريك، راه تيبين ليا بان عندي تيار كهربائي. الا كان عندي دون لي سوليسيون اكوز ايونيك باغ اكزومبل لو سالي سوليسيون دو كلورور دو صوديوم، شكون اللي تينقل التيار الكهربائي هنا؟ هما هادو، سي لو ديبلاسمون des ions, c'est-à-dire des cations et des anions. Vous allez étudier plus tard le déplacement des ions. غدرسوا هذا الشيء. dans quel sens ils se déplacent، في اي منحى غادي ينتقلوا هادو، فين غيمشيو للسي ال، فين غيمشيو ان ا بلس. هذا الشيء ما تيهمكش دابا. ce qu'il faut savoir maintenant c'est que une solution ionique, une solution aqueuse ionique est conductrice، راه موصل. وهنا غادي نخليكم تشوفوا واحد الفيديو ديال تكون كيفاش كيتكونوا عندي باغ اكزومبل الايونات، او لا كيشرح ليا الميكانيزم ديال لا ديسوليسيون ديال الذوبان. دونك لا اون في ديسودر دو كلورور دو صوديوم، الملح دو سيل دو طابل، تنديرو بالاضافه ديالها. غنزومي دابا اون مي دو سيل، درنا الملح، اشنو تيوقع؟ سا سو سون لي موليكول دو. شوف هنا donc elle sépare les ions chlorure avec les ions de sodium. كيفصل الماء دابا، كيفصل ما بين ايونات الصوديوم وايونات الكلورور. صافي. دونك غنكملوا الميكانيزم. Donc à l'intérieur de la solution aqueuse c'est ça ce qu'on a. هادشي اللي كاين دابا لداخل في المحلول المائي. Donc des ions de chlorure et des ions de sodium dispersés grâce ou bien à l'aide des molécules d'eau. شكون اللي فرقهم؟ الجزيئات ديال الماء. Donc à l'intérieur de la solution راه هادشي اللي عندي.